Tuni lha mi lolhing thu, Pathen thu a houlim dinga Pathen damna pha eipeh jeh uvin Pathen thangvahna peuvite. Mi lolhing kiti hi adehset in mipa lolhing ti chungchang thu kasei nomin, amasapen tah a Pathen mipa Job, mi lolhing pa testimony a kapansat nomin. Hichun Pathen mipa Job hi alolhinna thuguh hi thum aneijin. Hiche thum chu tuni jan chomcha cha kahin sei nomin ahi. Hichun insung mi, kho le veng, houbung mi, muntina tahsan chate ho jousen Pathen mipa Job testimony alolhinna thuguh hi ana ngaikhom u hitin. Hiche ama lolhinna thuguh a jong, tuna nang jong mipa ahilouva le minu ahilouva le tahsan nu, tahsan pa ihinauva hi lolhing dingin Pakai minin ikitem masauvin ahi. Hichun mipa lolhing Job alolhinna thuguh chu khatna, mihem mitmu a lolhing ahi, ama hi. Job bung 1 chang 3na a chun mihem mitmu a lolhinna thuguh ahin. Anina a chun Pathen mitmu a Job alolhinna thuguh chu Job bung 1 chang 1na a kimu kit in. Abana athum channa chun Job hi, Pathen mipa Job hi achate mitmu a mi lolhing tah ahi, ti hi Job bung 1 chang 5 a akimun ahi. Ahile tunin Pathen mipa Job lolhinna thuguh chu, mihem mitmu a alolhinna thuguh chu khatna, Job bung 1 chang 3na a chun ivetna ahile, mi hausa tah, mi incheng tah, mi lolhing tah ahina a chun, khatna chun Pathen mipa Job chun bung 1 chang 3na chu ivet le kelngoi 7000 jen aneijin. Chuteng le nina chun sangongsao 3000 aneijin. Abana athumna chun bongchal loukai thei cheh 500 aneijin. Abana chun sanganpi jong 500 ma aneije. Chule angana a chun soh le kol jong tampi avulin ahi. Hijeh chun hiche Job kiti mipa hi nisolam gamkai sung sese a mi nasapen ahitai, atin ahi. Ahile, tunin mipa khat in Pathen mitmu a ilolhin ding jong thil thupi tah chu ahin. Anina a, mihemte, leiset mihemte mitmu a jong mipa khat chun lolhing tah a inchen louchen hinkho inei ding chu thil thupi tah ahi kit in. Hijeh chun tahsa mihemte mitmu a dinga chun Job Pathen mipa chu ahaosat dan chu kelngoi 7000 jen aneijin. Leiset chunga dinga, ahiloule tukhanga dinga seiya ding chun min sum le pai sana dangka sang sang alakh alakh nei nante. Hijongle amaho phat laiya dinga kelngoi 7000 nei kiti hi mihao mong mong ahitai ti hi iseidoh nom uvin ahi. Abana sangongsao 3000 jen neipa chun, chuteng le bongchal loukai thei 500, sanganpi jong 500, chuteng le soh le kol tamtah vulpa chun mi haosa mong mong ahitai. Mi o chat chat um ahitai, mi pa chat chat ahitai. Chuteng le mi nei otcha talou, mi nei thangse talou ahi ti hi akimudoh thei tan ahi. Achuti ahile tunin nang mipa, mite mu ding le vannoi mite lah a dinga hi athum thum a napan am, ahilouva le akhot dodo a napan am, ahilouva le mi koma tao tao jing a napan am, ahilouva le sopite ho, mi kithopi thei a, mi ngaichat, mi kinkhoh, mi dongkhoh lai lai a pang jou a dinga hi inchen louchen hinkho nanei hinam ti hi ivetna ahile, tunin Pathen chate ho jouse genthei hahsa kithopi jou dinga jong ipan inei angaiyin, mi mu dinga, mi kineppi thei, mi tahsan thei, mi monpi thei tah hi inchen jong nei angaiyin ahi. Abana, ani channa chun, Pathen mitmu a Job, Pathen mipa chu mi lolhing tah ahi ti hi Job bung 1 chang 1na ve kit le chun, masangin Uz gamsunga mi khat ana chengin, ama chu amin Job akiti. Job kitipa hi nolna bei, khatna chun nolna beihel mi ahi. Nina chun chondih tah ahin, thumna chun Pathen gingkhencha um jing ahin, lina chun lamse lam peldoh jing jing mi khat ahije, akitin ahi. Hijeh chun Pathen mitmu a ani channa a alolhinna thuguh chu Pathen mitmu a chu Pathen a dinga nitin hinkho a, phat tin hinkho a nolna bei mipa, Pathen mipa testimony tuni jan mipate ho, tahsan chate ho jouse koma kaseidoh nom ahi. Eihon mihem ikichauvin, mihem mu dingin ikisel uvin, ahivang Pathen mu dingin koimacha akikisel pon, Pathen mu dingin Pathen akikicha pon ahi. Amavang Pathen mitmu a, Pathen dei a, Pathen lungdei hinkho man a, Pathen in adeisah hinkho hi nei ding hi ihinkho uva dinga thil thupi pentah le ilolhinna diu thuguhpi pentah ahi. Abana, ani channa chu chondih tah ahi, atin ahi. Ama hi Pathen mitmu a chondih tah, adih tah a, kitah tah a pang, kitah tah a natong pa, kitah tah a thusei pa, kitah tah a hing pa ahi ti hi akimu thei jin ahi. Hijeh chun tunia mipate ho, ineh holna, ichah holna, iji icha ivahna, ahilouleh isum holna, ipai holna, Pathen mitmu a dih ahinam, Pathen mitmu a theng ahinam, Pathen dei hinam ti hi Pathen mitmu a chondih tah mipa ahina hi athuguhna pentah ahi ti sumil pou te. Tunin min eimu lou pou le tia leiset na hi mo chon chon a hinkho mang ding chu Pathen chate ihinnau ahipoi ti geldoh u hite. Hijeh chun Pathen nitina eimupa a dinga hi kitah a, chondih tah a, thutah a pan ilah diu hi Pathen thupi ahi. Abana, athum channa chun Pathen gingkhencha um jing jing mi ahi, ati. Pathen kichat ding, chi kibol le, hiti hin kium le, Pathen lunghang inte, Pathen deilou hi khante, ahilouleh kachunga Pathen lunghang khante tia kicha a ginggeh a um a, Pathen deitah a, Pathen lungdeitah a hinkho man a, Pathen deiya kalsotna, Pathen deiya hinkho man ding hi ama hinkho a dinga athuguh alen pentah ahi ti geldoh kit u hite ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun nang le kei jong mipa khat ihina, minu khat ihina, ahilouleh chanu chapa khat ihina, tahsan nu tahsan pa khat in Pathen hi igin u hinam, Pathen mitmu a hi kibolkhel khante, kisukhel khante, kichonse khante itiu hinam. Hijeh chun hiche hi Pathen angsunga ikisuhdih diu le Pathen angsunga ichepi diu le Pathen angsunga ilolhinna diu thuguhpi pentah ahi ti jong kaseidoh kit nom in ahi. Abana, lamse lam peldoh jing jing mi ahi, ati ahi. Thil dihlou, thil phalou, ahilouleh thil thenglou, ahilouva ahileh Pathen deilou hinkho a, kikangse a, peldoh a, achom a, otdoh a, achom a, chi jing. Hitobang hinkho chu Pathen mipa Job hinkho ahi. Tunia nang mipa lamse lam napeldoh loule phatthei nachan lou ding ahi. Lamse lam nadalhah louva, nanungsun louva ahile phatthei nachan lou ding. Vetsahnan, Pathen mipa Joseph chun Potiphar inneipin amat tho lai chun aman apon adalhan, akitomdoh in ajamin ajamdoh jengin ahi. Chutobanga chu chonsetna, thil dihlou, thil thenglou mun ho jouse hi jamsan tho angaijin ahi. Peldoh tho angaijin ahi. Otdoh tho angaijin ahi. Achuti louva ahile, ilhagao hinkho uva hi ilolhin lou hel beh diu ahi ti kaseidoh kit nomin ahi. Abana, athumchanna chun, achate mitmu a alolhinna thuguh chu Job bung 1 chang 5na chun imu kit uvin ahi. Chang 5na chun, amahon hitobanga kut abol lai u hile, Job hin mi asol jin, achate chu agathenso jin ahi. Chujongle Job chu jingpi tah in athou jin, achate jat dungjuiyin pumgo thilto abolpeh peh ji e. Ajeh chu Job hin aseijin, ijem itile kachapate hi chonsesa hiuvintin, alungthim uva jong Pathen agaosapsau hithei maijinte, ati ahi. Job chun hitobang hin tanglou helin abol jing jenge. Pathen athuneipan phatthei eibohpeh tauhen. Khatna a, achate mitmu a alolhinna chu, insung maicham semjing mipa ahi, ati chu. Phatseh a insung maicham semjing mipa chu achate mitmu a lolhing teitei ding ahi, achate akihuitup teitei ding, achate akiventup teitei ding ahi ti kaseidoh nomin ahi. Nina, achate jouse huhhinga umsah jou mipa ahi, ati chu. Insung maicham asem jing jeh chun, achate jouse huhhinga umsah joupa, huhhingna gospel thu sei joupeh a, seipeh a, Pathen thu Christa huhhingpu lengpa kisansah mipa, huhhinga umsah jou mipa ahi ti kichentah a kimu thei tan ahi. Abana athumna chu, achate dinga phat pe jing mipa ahi. Aphat mantam tah ahi, sana dangka holna a sanga, ahilouva le, nei le nga tamtah holna a sanga, ahilouva ahile, thil dangdang mun dangdang a sang sanga, achate dinga phat mantam tah pe jing jing mipa ahi jeh chun, achate alhaso poi ti kichentah a kimudoh thei jin ahi. Alina chun, Pathen bantah a insung hi gel thupi penpa ahi, ati chu sopite ho. Tunin, Job in alolhinna thuguh hi thum aseiyin, khatna mihem mitmu a alolhinna ahi, nina a Pathen mitmu a alolhinna ahi, thumna a achate mitmu a alolhinna ahi. Hicheng thum lah a hi athuguh thupi pentah chu ahinkho a Pathen hi number one a akoi ahi. Ahinkho a nei le nga number one a akoi pon. Chuteng le achate, ajih chate number one a akoi pon. Ahinkho a Pathen chu number one a akoi jin. Number two a chun, anina a chun, a insung akoi jin ahi. A insung iti tengle, aji acha, anei anga, tina ahi. Hijeh chun, aji acha sanga Pathen angailun, Pathen agelkhoh in, number one a akoi jin. Chuteng le, anei anga, akelngoi hon, asangongsa hon, abongchal hon, asanganpi hon, asoh le kol tamtah ho sang sanga jong, Pathen chu number one a akoi jeh hin, Job hi hibang loma, loupi a, lolhing a, hibang loma hi, vannoiya testimony kithang ahi. Hijeh chun tunin nang jong, sopipa, sopinu, insung mite ho jouse, kaseidoh nompi pen tah chu, naji sanga, Pakai van Pathen nangailut le, Pathen in naji nangailutna chung, nangailutna sangtah a nakoipeh ding ahi. Nacha sanga Pakai van Pathen nangailut le, nacha nangailutna sangtah a nakoipeh ding ahi. Nei le nga, nichen ponsil sanga Pathen chungnung jo a number one a nakoi le, nichen ponsil lhasam lel a Pathen in napeh ding ahi. Sen le loi, sana dangka, chuteng le inchen louchen tamtah ho sanga van Pathen hi nangailutna number one a nakoi jeh ahile, inchen louchen jong Pakai van Pathen in phatthei naboh ding ahi. Hiche jouse hi aneipa ama ahin, aneipa chun ama a kingaipa a dinga chu a-it khatcha aumpoi. Hijeh chun Job alolhinna thuguh chu ahinkhoa Pathen hi number one a akoi jeh ahi. Number two, a insung akoi jin ahi. Number three, aneh holna akoi jin ahi. Hijeh chun lolhinna dinga chun Pathen hi hinkhoa dinga number one a koi ding hi thil thupi pentah ahi, ti hi tuni jan in, tuni in Pakai lhacha Pathen sohpa keiman muntina tahsan chate ho jousen lhagao hinkhoa ilolhin theina dinguva hi Pathen hi ihinkhouva number one a ikoi louva ahile, imacha ilolhin theilou ding ahi, tia Job Pathen mipa lolhinna thuguh a kona chomcha Pathen thu kahung houlim hintin, Pathen thu banga isei khah sun u athuneipan phatthei eiboh peh untin, seikhel seival um a le Pakai Pathen in eingaidam tauhen.